Традиционно зимой, после окончания полевых работ, все собираются на посиделке. Обычно в доме, где живет одинокая хозяйка, которая с радостью принимает гостей. На таких посиделках занимаются рукоделием, общаются, поют национальные песни. Ҫамрӑксем, килӗр-ха ман патне. Сире пӗр япала кӑтартам-ха эп. Мӗн пур вара сирӗн унта? Сирӗн арчинче тем те пур вара. Кӑна юрать, ман кӑнтартса кӑтартӑр-ха пире. Айда, хатӑ хӑна. Мана валли пур-и? Да, мне кӑтартӑр-ха мана. Мана валли пур-и? Ай, сана валли те кирлӗ? Кирлӗ, конечно. Ай, сейчас парам, сана да парам, сана да парам. Ай, питӗ хитре хӗр пулса карӑм. Тӗлӗнсе хытса каймалла. Сана да парам, сана да парам. Мана, мана та тӑхӑнтартӑр-ха. Сейчас мне парам. Икӗн хаваслах калаҫҫӗ. Не, вот. Кайса килӗр шыв патне. А эсир хирсем ӗҫлер, ӗҫлер Юр Юр юрлашӑн-ха эпир тата. Ӗҫсӗр анмарӗ, ӗҫлер. Курсан чечек, ешӗл ҫуркунне.